Pathian tu tiang limilaw ngai thlang u Chronicles panina bungsom pangana lal asan sa khobiak dan chazo kasiam tin odeda fapa azaria chunga pathian tharaw lo thlinga asa muak turin nakal chhuaka anena asali zudami zung le Benjamin mi te u kathungai thlate u alama in chan chung zung lalpa chu in lama achanga ama in zun chuan in huanga ama in hoison chuan ani po ina hoisanang chu Israel mi te chu rei tak pathian tak nei lo le zirtir tu le puithiam nei lo le dan nei lovin an lo oma ama ero chu an mang ana lalpa Israel te pathian lam an hoya an zon ve le an hua ani kha tin chung lai chuan chuak lam le alud lam te tan ralmuang omna a omlova ram chunga zong te tan mang anna nasa taklir ani zoka ma nam le nam khwa le khwa an in ti cherem ruma pathianin shi om tin reng in ati mang angani kha nima sila nang ni zong chak takin nomula in thada su in thilti manchu in mudon na ani ati a tin asan chung thu te le zone odeda thu soite chu asiatin a in ti noya Judai ram le Benjamin ram zong ata le Ephraim tlang rama akholak ata thilten omte chu athe thangbo veka lalpa hulyap bula lalpa mai cham chu adin cha a tin Judai ram le Benjamin ramami zong anena khosave Ephraim le Manasseh le Simeon ramami tenen agaw khom veka lalpa pathian anena a umti anshatin Israel ramachangin anron bel da huai mai sia turi chuan asa kumsom le kumnga alal kum athathum na a Jerusalema an pungkhom chiama tin chumini chuan anralak bongpa zasari le beram sangsari in lalpa nena anin thoya tin anril ru le an thinlung zong in lalpa an pi le pu te pathian zong tur le tupo lalpa Israel te pathian zong lo chu aliana te amia pa in ti lum tur thu an thunga tin lalpa nena oring takin orolin totoro binei ri nen chia an chama zudami zong chu lungsi taka checham ani awangin an lom tlang hle a lalpa chuti tak zetin nan zonga mupo an mutarenga muntina ralmuangin an omta a tin lal asanu maakai po chu milem ten nom tak aseri siam sak awangin alalnu ni na abana tin asa chuan amilem chu asa thluwa atisom depa kidron luya ahala amero chu Israel ramata mun sang te chu the thangbo ani lova nima sila asaril ru chu alal chung chuan a fel le renga tin apan thil lo hlan le ama lo hlan tangkarwa te rangkachak te bungbel te chu pathianina alaluta tin asa lalai kumsum thum le kumnga chung chuan indo reng omlova Chronicles panina bungsom parukna Israel mi tenena inti boy asa kumsom thum le kumruk alal kumin Israel lalba asa chuan Juda te ahan beya Judalal asa nena lut tur le chuak tur dannan rama khwa asiama churi chuan asan lalpa in le lal ina ro tangkarwa le rangkachak te chu ala chuaka Damaska a Suryalal Ben Hadada nena kapai le ipakara tuthlung a ang bokin kankara tuthlung a oma ngai te tangkarwa le rangkachak te kathona che tite Israel lal ba asa hian michin san na turin anena ituthlun kha chiat le te mai ti in na thona tin Ben Hadada chuan lal asa thu chu alo poma ti chuan Israel khwa te chu beiturin sipai ho tu te atira ijon khwa te dan khwa te Abel Maim khwa te Naftali rama bunrodana khwa zong te
an beya tin heti hiani a Baasan chumi thu chu alo hriat ve le rama khua siam lai chu a chawh sana a thil tih tum chu a thulh ta a chuti chuan lal asa chuan zudami zung chu a hruaia Baasan rama khaw siam nan lung le thing a man te chu an la veka chu chuan geba le mispa khua a siama zol nei hanania tin chu milai chuan zol nei hanania chu zudalal asa hna alo kala anena lalpa i pathian ring lovin suryalal iringa chu wangin suryalal sipai rual te chu i chhuah ta ani Ethiopia ho le lup ho te chu sipai rual lian tak tolai lir le sakor chung chuang mi te tam tak an ni lom ni kha nima sila lalpa irin awang khan ikuta ape ani kha alamaril rudik tak putu te chunga chakzia tilang turin khovel zong alalpa mi chu aleng ruai thin ani a thlak takin thil iti ani hi tuna china chuan dawi nei reng to ang ati a chuti chuan asa chu zol nei chunga chuan a thinrima tan ina a khungta a atu soya wangin a thinrim ta hle maya tin asa chuan michen khat po an ati du da le tangal zela lal asa lala to ngai te u asa chanchin chu abula changa top thlengin Juda le Israel lal ti chanchin jak na buwa a chuang ani tin kumsom thum le kumkwa alal kumin asa chu ake alo na ta a ana chu nasa tak ani nima sela anat na a chuan lalpa ruai lovin damdoi thiam te a ruai zoka tin asa chu api le pu te nena amuhila kumsomli le kumkhat alal kumina thia tin Davida khopuya ama puala aker ama thana chuan an phuma rimtui siam tu ten rimtui chi hrang an siam khat khuma an zala apuala me puina satak an chepa Chronicles panina bung som pasari na Jehoshaphat lalani tin afapa Jehoshaphat a aya alala Israel mi te do turin a indin ngeta tin Zudairam kul nei khwa zonga sipai te ada a Zudairam le apa asan alolak Ephraim rama khwa te chuan raveng tu te ada a tin Jehoshaphat hna chuan lalpa a uma baala te zong lova apu Davidan azo masak to kong chu azo a an pi le pu te pathian chu zonga Israel mi te ti ang tilova athu pek te azom zo ka wangin chu wangin nalpanaram chu akuta atingeda ti chuan Judai rama mi zongin Jehoshaphat chu loman te anrun pe a alo hausa in alo ro pui ta hle maya tin aril ru chu lalpa lama a the a tin Judai rama ta mun sang te le aseri te a the tang bo vek boka tin kumthum malal kumin amilian benhai la te Obadiah te Zechariah te Nathaniel te Micaiah te chu Zudairam khwa te a mi te zirtir turin a tir chhuak boka tin Levi mi Semaiah te Nethaniah te Zebadiah te Asahel te Semi Ramotha te Jehonathan te Adonijah te Tobijah te Tobadonijah te antil vea tin puithiam Elisama le Jehorama antil boka tin lalpa dan bu an kinga Zudairama chuan an zirtira Zudairam khwa zong an fanga mi te an zirtira Jehoshaphat ro puizia tin Zudairam vel ram zong mi te chuan lalpa chu an lawa tuman Jehoshaphat chu an dongam lowa tin Philistia mi chen khatin Jehoshaphat chu lo man an run pe a chia atan tangkarwa te an beboka tin Arabia mi te po
Arabia mi te po in ranrual birampa sangsari le jasari le kelpa sangsari le jasari anrun kaya ti chuan Jehoshaphat chu alo ro pui ta hle maya Judai rama kul te le thilda khom na khwa te asiama Judai ram khwa te chuan na tam takania tin Jerusalem a sipai mi chakwai sinte anga boka tin an chung kwa zela an dan chu hetiang hiani Juda khwa a sang ho tu te chu ho tu dana adana chu chuan mi chakwai sen noi thum a hova adot tu Jeho Hananan noi ni le singriat a hova tin adot le tu Zikaria fapa amasia chu in phal taka lalpa tana in pe in mi chakwai sen noi ni a hova tin Benjamin chung kwa te mi chakwai sen Eliadan thalle pho mangmi noi ni a hova adot tu Jeho Zabada chuan ral kap tura in pe diam noi khat le singriat a hova heng zong hi Judai rama kul nei khwa a lalin ada te tiam lova lal hne omreng te anni Chronicles pani na bung som pariat na zolnei mi kan ahabar fimkur turin a shil ti chuan Jehoshaphat chu alo hausa in alo ro pui ta hle maya tin ahaba ne na ingkung kai na asiama tin kuminga mozat lai nu chuan Samaria ahaba ne na azuk kala tin ahaba chuan amari aho te chu Biram le bung pa te tam takalo tala Ramot Gilead khwa a han chok puya asoma tin Israel lal ahaba chuan Judai lal Jehoshaphat ne na chuan Ramot Gilead khwa a kan han chho dun don lom ni ati a tinani chuan a changa keile nang kami te le imi te chupum khat kan ni alom ral chu kan beja ang chu ati a tin Jehoshaphat chuan Israel lal ne na chuan lalpa thu ngai changri phot lamule ati a chuti chuan Israel lal chuan zo nei ho mi zali a ko khoma an ne na Ramot Gilead khwa be turin kan han thokang nge thoklovang ati a tin ani chuan han thokro khai pathianin lalkuta apedona ni anti a ima sila Jehoshaphat chuan lalpa zol nei tu emo kan han ron tur an omlom ni o ati a tin Israel chuan Jehoshaphat ne na lalpa min ron sak turin mi pakhat chu ala om khamo nima sila ani chu zong ka hwa zong takani ka chungchang thu hi a chelam ngot lo a chalam reng a soi ngai si lowa chumi chu imla fapa Mikaya ani ati a tin Jehoshaphat chuan lal chuan chutiang chuan tite su se a ati a tin Israel lal chuan ho tu pakhat a han kova imla fapa Mikaya an shwai thwai te ati a tin Israel lal le Judalal chu samari kul kong kablu na bul mun thol laya anlal puana in thuamin anlal shutleng ve a an chuwa tin zolne zong chuan an ma a thu an soya tin kena fapa Zedekian thirki te asiama lalpan heti hian ati heng te hian Surya ho te chu boral der kopin isi ang ti in ati a tin chutiang bokin zolne dang te po chuan Ramot Gilead chuan han chhola han mui ro khai lalkuta hian apedona ni ti in an soya tin Mikaya ko tura an tira chuan ngai te khai zol nei te chuan thukhat wa in a thalamin lal ne na thuan soi chewa chuwangin nangpo in an soi tak angin na thalamin han soi ve te khai ti in a soya tin Mikaya chuan lalpa nun na chalin ka soye ka pathianin a soyang che na ni ka soi ni don ni ati alo ti a tin lal hnen a han thlen chuan lalina hne na Mikai Ramot Gilead khwa be turin kan han thok
ka nge thok lawang ati a tin ani chuan han thok ula han mui ngir u ikuta pe kani don ni ati a tin lal chuan a hne na thu tak ngot lo chu ka hne na lalpa minga soi lo turin voi engzat nge mo chia ka cham tir don chile ati a tin ani chuan biram voing tu nei lo angin Israel ho zong zong chu zong te chu tlanga te dar vekin ka hmu a tin lalpan heng ho hian ho tu an nei talowa mani in lama thamang takin hodia mai ro se ati ani ati a tin Israel lal chuan Jehoshaphat an hena ka chungchang thu hi a chelam ngot lo chu a thalam reng reng zong a soi hle lowange ti ka shil che ani lom ni kha ati a tin Mikaya chuan khaile lalpa thu ngai thate o lalpa chu alal chu thlenga chua van mi pui ho zong zong a dinglam le veilama dingin ka hmu a tin lalpa chuan Israel lal ahaba hi ramot gilita han chowa han thi turin tui nge thlem don ati hun chuan pakhatin chutin khatin ati a midangin chutin khatin chutiang khatiang chuan ati a tin tharau pakhat alo chuaka lalpa hma a adinga keman ka thlemange alo ti a tin lalpana hne na engin mo ati a tin ani chuan kawakalanga azol nei te zong zong ka a chuan tharau dut theya kawachangang ati a tin ani chuan iwa thlem nge yanga hlopo I hlo tling bokang wakal tala chutiang chuan watiro le ati a chuti chuan ngai te lalpa chuan heng izol nei tika a hian tharau du theya da a I chungchang thu lalpan a thalo lamin a soita ani ati a ti chu vele chuan kenana fapa Zedekia chuan awanaya Mikaya bianga awabenga inne na thu soiturin lalpa tharau chuan khoi lama nge mi chwa san ati a tin Mikaya chuan ngai te pindan chung rila bi rutura ilu ni in ilashia ang ati a chuti chuan Israel chuan Mikaya hi shwai ula kho op tu amuna le lalfapa Johaza ne na kalpui le ro u tin lalin heti hian ati hemi hi lung ina khung ula thamwang taka kalo hole ma lo chuan shi om chole shi om tuilo pero u ati ti ang che u ati a tin Mikaya chuan thamwang taka ilo hole chuan ke mi mangin lalpan thuwa soilo ani ange ani angle ati a tin ama vekin nangni mi pui zong zong po in lo shiro u ati a ahaba ati tin Israel lal le Judalal Jehoshaphat chu ramot gilit khwa a chuan han chowa tin Israel lal chuan Jehoshaphat hne na chuan ka inbol danglamanga inbeina a chuan ka kalveanga nangi ro chu ilal puanin inbel ro ati a chuti chuan Israel lal chu inbol danglama inbeina a chuan han kala tin Surya lal chuan atulai lir te chunga ho tu te hne na chuan Israel ngot lo chu mite po milian po pe suang che uti in thua pe a tin heti hiani a tulai lir chunga ho tu te chuan Jehoshaphat an han mu chuan Israel ni so mo anti a ti chuan beitumin an hwalta a nima sela Jehoshaphat chu a awa tin lalpan a puita a ti chuan pathianin ati kir sakta a tin heti hi ni a tulai lir chunga ho tu ten Israel ani lo ti an sha chuan lovin an kir san le ta a tin mi pakhat hian tumbik nei lem lovin a thalngul a han kwaya Israel chu a om pho in kara a kapa ti chuan atulai lir khaltu hne na chuan khallet la mi pui zinga ta hi mi chwa pui ro khai liam na tak ka to kani ati a tin chumini chuan inbe na chu ana sa hle maya tin Israel chu Surya hote lam hoin na tulai lira kai lam thlengin a dinga tin nitlak don vela atita a Chronicles panina bung som pakwana zone pakhatin Jehoshaphat azil tin Judalal Jehoshaphat chu thamwang takin Jerusalema
a ina a hole ta a tin zol nei Hanania fapa Jehua chuan alo muaka lel Jehoshaphat hena miswak swal chu ichan puin lelpa hoto te chu imanga idona ni mo hemi awang hian lelpa thin urna ichunga alo omta ni ama ero chu heramata aseri ithe thangbawa lelpa izona wangin lelpa izona wang hian thatna kong engem zong ila nei chewani atia Jehoshaphat sakhobiak dan siam tha tin Jehoshaphat chu Jerusalem a oma tin Beerseba changa Ephraim tlang ramthlengin ami te zinga akal le a lalpa an pi le pu te pathian lama ashwai kirle loma tin khotina Judai ramkul nei khwa zonga te chuan rorel tu te ada a rorel tu te ne na chuan inthil ti chungun takangai to in tiro u mishing ta na rorel in nilowa lalpa ta na ni zok si a rorel na chuan in hne na atel zelani chuwangin lalpa nen lalpa lan ula fimkur takin tiro u lalpa kan pathiana chuan kholo na le thleibik ne na le tham ein te a omlo ani atia tin Jehoshaphat chuan Jerusalem lalpa rorel tur le thubai terem tu atan levi hote puithiam te Israel chung ko puipa te ada boka tin lalpa chi chungin rin om takin ril rudik tak pu in ti turani khoi khwa mi po in thubai anrun soya twal tha te dan le thupek thuwa te thurat le rorel thuwa te anrun in khin chuan lalpa chunga thil an di swalo nan fim khur turin shilang cheu nangma ni le in unaw te chunga thin urna alo thleng da rualange chutiang chuan ti ula thiamlo in changdon lo nia tin ngai te u lalpa lam thu zonga chuan puithiam lalber amaria chu in ho tu ani a tin lam thu zonga chuan Juda te chung ko chunga rorel tu Ismael fapa Zebadiah ani Levi ho po in ho tu te ani ve ang Huai takin ti ula mi cha te na chuan lalpa chu omro se atia Chronicles panina bung som ni na Edom ne na indo tin chu mi nuwa chuan heti hi ani a Moab thla te le Amuna thla te chu mewun ho chen khat te nen Jehoshaphat be turin nan thoka chuti chuan tu te ne mo Jehoshaphat ne na nangma be turin mipui tam tak mai tuifin riat aral Surya changin nan lo thok chia mai ngai te Hazazon Tamara an omto chu Engedi Antibok chin tin an shila tin Jehoshaphat chuan alawa lalpa zong turin a in pe a Judai ram zonga chungei tur thu athan vela ti chuan Juda te chu lalpa chan puina zongin an pungkho ma Juda khotin na changin lalpa zong turin an lo chhuaka tin Jehoshaphat chu lalpa ina kothung chung tharbula Juda ho le Jerusalem ho pungkhom zinga chuan adinga olel pa kan pi le pu te pathian wana pathiani lom ni man namtin chunga rorel tu ini lom ni ikuta chuan thil ti theina le chakna a oma tu ma chel ruala ni lowa o kan pathian heram cheng te hi imi Israel te ina tho saka ichian Abraham thla te chatwana tan ipe ani lom ni tin herama hian anlo omta a kan chunga thil chalo khandero rel na te emo shi te emo cham te emo lo thlen chuan he in bula le ima a kan no ding anga he ina hian iminga omsi a kan mang anna chuan kan awang chia nangin min ngai thak sakin min chandam ang chu ti in iminga tan mun thiang him an din sak chia ti chuan ngai te Amuna thla te le Moab ho le Seir tlang ami
Israel ho ai kupta ramata an lo chua laia be iphal lawa an kirsana an ti boral tak lo ho ten kan lua atana iram min pe kata no chua a mirun thungrul an tumdan hi lo shete o kan pathian an chunga ro rel don lom ni mi chu zo zai mirun be tura lo thokte chu lo han be thei zia chang kan ni si lowa ati ngai na reng kan shibok hek lo ilam kan lau hoi mai zo kan ni e ati a tin zuda te zong zong chu an fanau te an nupui te an fa te nen lalpa ma a an dinga chudi chuan mi pui zinga jahazi e la chunga chuan lalpa tharawa lo thlenga chumi chu Zikaria fapa ani a chumi chu Benaya fapa ani a chumi chu JA la fapa ani a chumi chu Asafa tha Levi mi matania fapa ani a tin ani chuan nang ni Judai ra mi zong le Jerusalem a zong te le nang lal Jehoshaphat lo ngai thlaro lalpan in hena heti hiana ti lau su ula chu mi pui tam taka bang chuan zam hek su indona chu nangni indona ani lowa pathian indona ani zok si a naktu ka zuk pe ro ngai te zis pan chona a an lo chowa Jeruel thaler bul ruam top lama chuan inzu muanga he indona hi in be angai lowang inzar ula dingot mai ula in lama changlal pa chandam na chu enreng mai ro o zuda mi te le Jerusalem mi te laus ula zam ek su naktu ka be turin thokro lalpa chu in lama chang si a ati a chudi chuan Jehoshaphat chu ama ale si in akuna tin zuda mi te zong le Jerusalem mi zong chu lalpa chi bai bukin lalpa ma an kuna tin kohata tha le kora tha le vi ho chu oring taka lalpa Israel te pathian fakturin an loadinga tin atuka chuan sing taka an thowa tekoa thalera an luta tin an kallai chuan Jehoshaphat chu adinga o zudami te le Jerusalem mi te kathu hingai tharo lalpa in pathian chu ring ula ngitakin in omdonia azol ni te chu ring ula muingil takin in omdonia ti a tin mi puite a fuizo chuan sipai te ma akal chunga lalpa choi moi na le athiang hlim moi zia faktura lasatu turte arwata lalpa ne na lom thu sei ro agil ne na chukum kwai na omdon zia tiru ati a tin la an saka an han fakve le chuan amuna tha te moab tha te seir tlang mi te zuda ho be tura lo thokte chang rutu turte lalpan na da a ti chuan an tlom ta a amuna tha te le moab tha te chuan seir tlang om te chu tha chimi vek le ti boral der tumin an be tamaya tin seir tlang mi te an ti boral zo chuan an mani chu in ti boral tumin an in be ta chia maya tin juda te chuan thlir na mun sang an han thlen chuan mi puilam chu an han ena tin ngai te mi thirang chu leya chuan alum rum maya pakhat te ma tlan chua kanom lova ti chuan Jehoshaphat le a ho te chu ralak sum la turin bakala an zinga chuan sum le pai te silfen te lunglu te an va muta cheu maya an phur zo lo khopin an la a atam khopa ni thum zet ralak sum chu an cheka tin nili ni chuan beraka ruama anin khoma chuta chuan lalpa chu an choi moya chumi awang chuan tun thleng hian chumi hmun minga chuan beraka ruam an tita a ani chudi chuan Judami le Jerusalem mi zong chu an hole ta a tin Jehoshaphat chuan Jerusalem ma lim taka ho turin an ma shwaya lalpan mel ma te chung thua
lim taka tir ta ka wangin tichuan perkhwang te tingtang te totoro te nen Jerusalema lalpa in chu an han thleng ta a tin lalpan Israel te melma a beti an hriat chuan ram tin ami te chuan pathian chu an hlau ta a tichuan Jehoshaphat ram chu ramwangin a ta a pathianin an vel ami te laka ramwana a pe ka wangin Jehoshaphat hun top chuti chuan Jehoshaphat chu Judah te chunga alal ta a kumsom thum le kum ngami ani in alal chana tin Jerusalema kumni le kum nga alala kumsom ni le kum nga alala anu ming chu azubai silhia fanuani lalpa mitmua tilchati in apa asa kong chu pensan haulovin na zo a ama ero chu mun sang te chu the thang bawani lowa mipui te po inan pi le pu te pathian chunga an thinlung an langat bok heklo tin ngai te u Jehoshaphat thil ti zong te chu abula changa top thlengin Hanania fapa Jehua chanchin jiak na achuanga chu Israel chanchin buwa achuanga tin chu mi nuwa chuan Zudalal Jehoshaphat chuan Israel Ahazia athural puya chumi chuan chalo takin thil atichina tin Tarsis lamakal tur long an siam tlanga Ezion Gebera long te chu an siama chuti chuan Meresa mi Dodavahwa lal fapa Eliazaran Jehoshaphat nena Ahazia thural puya wangin lalpan ithil ti tum hi ati kholo sakta chiani ati a ti chuan long te chu an chetabeka Tarsisa chuan an kal thei tolowa atu thiang in kan charte lalpan kan cha tan mal min som sakro se